Vamos a continuar haciendo oraciones en guaraní de las clases anteriores. Ahora, ahora comenzaremos haciendo bonitas oraciones de la clase 1 para comprender mejor y así mejorar tu pronunciación en el idioma guaraní. Estos fueron las palabras de la clase 1. 1. Asuka, azúcar. 2. Avati, maíz. 3. Eíra, miel. 4. Guéi, buey. 5. Jára, dueño. 6. Javorái, maleza. 7. Jety, batata. 8. Juky, sal. 9. Juru, boca. 10. Karai, señor. 11. Ka'a, hierba. 12. Ka'aguy, bosque. Pe asuka iporã jajogua hag̃ua. Pe asuka iporã jajogua hag̃ua. Esa azúcar es lindo para comprar. Número 2. Pe avati iporã. Ese maíz es lindo. Número 3. Pe eíra iporã ja'u hag̃ua. Pe eíra iporã ja'u hag̃ua. Esa miel es lindo para tomar. 4. Pe guéi oĩ okápe. Pe guéi oĩ okápe. Ese guéi está afuera. 5. Pe guéi jára ou ógape. Pe guéi jára ou ógape. El dueño del guéi vino en casa. 6. Pe che kokue ijavorái. Pe che kokue ijavorái. Esa mi chacra está un matorral. 7. Pe jety hu'ũ porã. Pe jety hu'ũ porã. Esa batata está bien blando. Pe 8. Pe mitã'i oñohẽ pe juky. Pe mitã'i oñohẽ pe juky. Esa criatura derramó la sal. 9. Pe karai juru tavy he'i kuri. Pe karai juru tavy he'i kuri. Ese señor ignorante dijo eso. 10. Amo karai ojahu. Amo karai ojahu. Aquel señor se está bañando. 11. Pe ka'a heterei. Pe ka'a heterei. Esa hierba es rico. 12. Pe ka'aguy ipotĩ porã. Pe ka'aguy ipotĩ porã. Ese monte está bien limpio. Espero que les ayude con la pronunciación del guaraní. Estaremos haciendo muchas oraciones y así seguirás practicando nuestro dulce idioma. Aguyje, gracias.